kai bosor ka dress abasum koto masi nai di atu koto jar ang kai thanji nai ko hello guys hinggai lam sugon rong taisani katal vlog hinggai bahai tong ro khakhayo kahamno tong na hinoi hinggai nai di ang satung kiring kiring nai di fungai siri siri ang tabu vlog start khayo satung ko se asukjak hinggai ang tabuk nodi kinaror se achugai vlog start khayo hinggai norok jotono no phone kaham hinggai tam khainani phaimani ang nai di hinggai norok no phunu tongnai ekdom gilamat bosor paina nai mani hinoi ri suna hinoi phaijak agai ri se bangmani tai bosi turugo nogo hinggai tabuk buisung ni age ri suka gai ruksuk thangpo hini sawo ga okra rok gaboni bagai sunani bagai phaijak hinggai ri bangmani ang busuk ri rujuri tu khabo rok joto phunungnai hinggai tabuk busuk kabang sunamai phunungnai hinggai norok joya saknai tungdi last day jora hinggai chajak hanggai ba like khaidi share khaidi tai comment o sadi bahai nakha video hinggai tai channel lo tin prothom hinggai subscribe kisa khai kalang di asung nuko tho start khai kana blog naigadi angri poja kabangma telang man ko burujuri telang mani hilik suka ekdom hilik suka telang furo ke telang furo ni ang tabuk kisa phunu katar norongna kri bangmani kombol rok ek dui oro duita tongo dui kalar ni ek kalar ni duita hingkai oro bed cover rok e gilama tongo o gamla bisingo taibo tongkho oro tikhlaijak odek guys ta kesa kok tabuk ang maimi rok songoi se joto songoi ready khai je tabuk mai risuna bai phagya hingkai tabuk asuk baje kho 7:30 da busuk jani se baje kho hingkai ang maimi rok songoi phagya hinggai tabuk risunai norok joto nai tongdi video no esa nodi rok kisa phunu gana norok no nodi rok busuk nai thotok nai di nodi kinarok pa abbu khaje shanti ungo ekdom nodi kinarok nukhangkai yang tai bonai thotok nira ekdom susto yang ke chin side gan tabukai ang ama sanugoi ningko romna bagai nai tongmani risuna hin nai mase nai guys norong ang tabuk kaisa mani risuna nai mase nai di athuk mas makha onno dio tuyo oro se malai tongo ekdom malai tongo athuk hingge waisana romina khang koto mase nai di athuk koto jar hey yogi thanga norong no phunugoi tongde bahai ke klai yo tai kisa ni bage tuyo thanani tuyo thangmalni anai di he gothangse ko gothangse gai ri suganang gamla thaisa tuba bagai oborok chomne kho oborok omo subai kangke omo rok chomnai kenarang nai tongdi esa
Oh, lengori hiligo tui na kai hiligo kai sui me na gede. Oro ni tabuk tui ni bagai hiling mani ekdom ingko mayong tongha subai gana subai phunuk sian norong no jaga kori mobile rok berana ni oban bagai norong phunuk sian subai ma pore athunai di bali tongha oban ang no otolong thanai an busano phunuk ne henga botong thoga sungnai nedi busu koto ja kosom jat holong ni athuk khai iko nai di arok busu mali tong nedi a busu man tak tu yung kai o ma arok bui mani chau iko nai di a mali thanga a bang mani oban bagai na athura hino mal tong ta nedi tui bisingo a gura gura norong no nung no ya chaime angni nugui tongo Tni Ri subai kai ko suai oro tui gona bagai toni rokha tui ko sona bagai tamang ga ang saisung sebai maya tui aban bagai atai kangsa tongkho ani busani pen bai ko tongkho tai kombol kangsa suje ko hingka abo subai kangkai no thancinai oro phurani kalangnai no tutulang mangala asa kabang wa khai wa ni khobo saje ko wa hingkai abo solengta bazani tui phayo saka tui waisino yang saka hingka solengta bazar tui saka phaisi chalo hingka o jagani wa pai tu fungai siri siri thana nang wa paina hingka ko asuk kolok wa pai tu nai di ama age chirai furungai busuk aram khai tong khai kalai chong saka nuhur ka no khachi ki thangnai kalai phailio जों जेतु कुमा गातियो जागो फायै अंखर फाय ता ओ साखानि सिमिन नुहुर कांगाय न थांगो आं ताबो कानाय अबलो कानाय आं ताबो वाना वासिब्ला आउ नाय गाय थांसि नाय आं गाय थांजिनाय को वाइसनो मनो बाजाराव सगायनाय गारि गाय गाना नांगला थांगला का आनि रितुरका तुइथु गर सेस तुइथुका बुसुक जरा तुइ फाइ सक फैखानाय ओ जागानि गाय थांनानै टाटा थांगाबो बिराद लगो दाबो खाय रि सुबाय न थांसिनाय इके नरक बाय मालायसिनाय न थाङै रि रक सुबायै ह सुबाय क्यारि कर अर्धेक रि नाखा अर्धेक फरानै गलांखा तीनटा कम्बल फरानै गलांखा दाबो खाय थांसिनाय आं लामा चालो एकदम leng sugo lama sama bagoy ga no soy mala sinay no do nai tong di kentu ba guys ri pharan bai kata bukai no sopayoy ri pharan bai kata bukai hingkai tabu hingkai tui tu kunai no situ kusin kolo tu kusinai hingkai tu kui bai malai sine norok bai ani ri rok pharan bai kana phuno ana kanai di musu hili kana aboro uyeng uklo kangsa tong kombol chikon hiligo hello guys tabo kai tu kui musi phai bu khanai rok sui tu bu kha ri tu kui musi tabo kai mai jana nai tongo ai di dress katal kam rak agi sikala puruni 6 bosor rungka dress
अब जुमने मासे ताबो थिगो गोजारो ओमफ्राय kisa size dong khurui thigung ya mane setjagoi tong mani nge tabu kai taisa thigung thangka tabu taisa size to komi thangka nge ram suka tabu le nge uskango kesar uskango sori hamyang ma bagai tai bok ram khata nge tabu ka ojon khari abo ganjang nai di agi tu patiwala choli ade ba nge patiwala choli puru patiwala sumani barate sia nisa nge maichana ne asujang tabo nge maicha kana mai tam mui be mai chana nai norok ta phungnai ko angka sobai alu songo angka bokha mas moren mui engko abaza kai o bokha hangor mosdeng kai ko chichiri chakhui songjak tai mukhum sakdalo songjak kai an busakai engko mango juice nung tongo hey phunuk ni mango phunuk eble nung di gang mai chang no mai cha bai ma ne no no ta phunuk sia sang ha guys tabo kai mai rok sabai kisa asu ku tong ha ni busono muthubai kya angkai muthubai tabo ang asu ku tong hata leng sukari sumani kai mai chawai kisa santi mano angkai norok sabo engkoni ri suka buisung ni bagai ri suka angkai ne jara devor ma bor hingkai to gori ase ngai chini buisu pai sung nano angkai chini buisu hingkai no tabo 14 tariga ongnai gaban bagai ri rok sulai jo to borok hingkai ruk sukisa komina to hingkai omtina bagai ne ri sulai hingkai mane joto sulai norok gora suka obo comment no sadi hingkai tai video no jaja khangkai like khaidi hingkai share bo kisa khairo de hingkai tai subscribe bo khaya khongai kisa khai kalang de hambai